A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic orqc. Yie se Zeuz Jiem En aengx nzuonx daaih caux jienv mbuo lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang, ih zanc mbuo daaih taux 12 yiemc mingh taux 18 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oix gorngv taux siouc kouv weic kuv fienx. Siouc kouv weic kuv fienx. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, oix bun mbuo lomh nzoih koi Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 12 mingh taux 18 yiemc orqc. Mbuo oix mangc gaax naaiv norm Ging-Sou fai naaiv douc Ging-Sou maaih haaix nyungc njaaux mbuo taux siouc kouv weic kuv fienx nyei jauv. Ging-Sou yiem Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 12 mingh taux 18 yiemc orqc. Buatc liuz nor mbuo lomh nzoih doqc, yie manc-manc doqc donc nyei liuz nor, bun mbuo lomh nzoih caux jienv mangc jienv mingh. Tov Singx Lingh korv-lienh yaac dorh mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo bieqc hnyouv orqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix meih mbuo hiuv duqv yie buangh zuqc naaiv deix sic zungv bun kuv fienx hiaangx jangv jienv mingh. Weic zuqc yie yiem naaiv loh yietc zungv zuov hungh dinc nyei baeng caux yiem naaiv nyei zuangx mienh hiuv duqv yie se weic Giduc. Yie zuqc wuonx jienv loh, mv baac naaiv deix sic tengx duqv gorx-youz mbuo camv sienx Ziouv Yesu gauh wuonv, ziouc bungx laangc nyei zunh Tin-Hungh nyei doz yaac maiv gamh nziex. Za'gengh maaih deix zunh Giduc nyei doz, laaix ninh mbuo mueic jieqv oix nzaeng jaax, mv baac maaih deix longc hnyouv zunh. Naaiv se weic ninh mbuo hnamv yie, yaac hiuv duqv laaix yie nzaeng kuv fienx maiv bun ndortv yie cingx daaih zuqc wuonx jienv naaiv loh. Mueic jieqv nzaeng jaax wuov deix maiv longc hnyouv zunh Giduc nyei kuv fienx, kungx oix douc ganh duqv longx hnangv. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux se ninh mbuo hnamv daaih oix bun yie yiem naaiv loh aengx zuqc gauh kouv. Mv baac maiv benx haaix nyungc. Maiv gunv ninh mbuo longc hnyouv zunh fai la'guaih zunh, da'faanh zunh Giduc nyei kuv fienx duqv aqv, yie ziouc a'hneiv haic. Bun mbuo lomh nzoih nqipv sing daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo zaangc yaac taaih, weic zuqc meih ganh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc. Meih ganh zeix mbuo nyei ziangh maengc bun yie mbuo baamh mienh maaih qiex tauv, se yiem Ziouv Tin-Hungh ganh daaih. Ziouv Tin-Hungh aac, meih yaac korv-lienh oix bun lungh ndiev mouz laanh mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, duqv nzuonx daaih sienx meih Ziouv Tin-Hungh. Sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh zuqc siouc kouv, buangh ziex nyungc guaax hnyouv nyei sic, zuqc ging-borqc weic kuv fienx nyei jauv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, meih Ziouv nyei fuqv, meih Ziouv nyei hnamv, bun taux dauh dauh mienh muoz-doic duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Ih hnoi yie mbuo tov Singx Lingh benx fin-saeng bun yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv douc Ging-Sou, dongh yie mbuo doqc liuz naaiv, Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh oc. Koi yie mbuo nyei hnyouv caux yie mbuo gorngv waac, dongh meih oix caux yie mbuo jiu tong gorngv waac nyei ziangh hoc nor. Ih zanc yie mbuo yiem naaiv koi hnyouv daaih zipv meih Ging-Sou nyei waac. Tov meih caux dauh dauh mienh muoz-doic gorngv waac oc. Bun yie mbuo duqv haiz Ziouv ndongc haaix hnamv, ndongc haaix korv-lienh yie mbuo. Maiv gunv haaix dauh ih zanc buangh zuqc seix hnyouv nyei sic weic kuv fienx nyei jauv, tov longc naaiv yiemc Ging-Sou orn yie mbuo nyei hnyouv, tipv yie mbuo nyei qaqv, bun yie mbuo haih souv duqv wuonv, aengx jorm hnyouv nyei fu-sux meih. Ziouv aac, laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc taux Baulo fin-saeng, ninh gorngv deix zingh ginx waac taux ninh zoux Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv. Weic haaix diuc ninh buangh nyei jauv ziouc benx Ging-Sou nyei waac? Mbuo hnangv jaax ninh ganh gorngv taux ninh nyei jauv-louc, mv baac Tin-Hungh longc ninh fiev bun mbuo duqv hoqc benx Ging-Sou nyei waac, benx dongh Tin-Hungh longc daaih njaaux mbuo nyei Ging-Sou. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh nyei zunh doz waac se oix gorngv taux siouc kouv nyei weic kuv fienx, siouc kouv fai siouc kouv weic kuv fienx. Siouc kouv weic kuv fienx yiem mbuo nyei ziangh maengc. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 12 mingh taux 18 yiemc, mbuo buatc taux Baulo zoux zingh ginx. Ninh hnangv haaix siouc kouv. Ih zanc ninh wuonx jienv loh, ninh gorngv, weic ninh maaih lamh hnamv yiem kuv fienx, cingx daaih bun ninh ih zanc zuqc wuonx jienv naaiv loh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv benx mbuo ni, se gorngv weic kuv fienx mbuo zuqc wuonx loh, zuqc siouc kouv nor, hnamv daaih mbuo maiv lamh hnamv aqv, zeiz nyei fai? Hnamv daaih hnangv jangx jomc za'eix, suei mi'aqv, dingh aqv. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux Baulo fin-saeng nyei maengc. Ninh mangc buatc dongh mbuo mienh mangc maiv buatc nyei dorngx. Ninh mangc buatc dongh benx la'nyauv nyei sic zoux bun ninh haih zunh kuv fienx, dongh ninh buangh nyei jauv zoux bun ninh aengx haih zunh kuv fienx, bun kuv fienx aengx hiaangx mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc ging-borqc, buangh zuqc laanh mienh nyei hnyouv laanh fai buangh zuqc mienh doix-dekc maiv a'hneiv weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv hnangv naaic, mbuo buatc naaic deix jauv benx maaih lamh longc fai benx dongh haih ceix duqv mbuo nyei maengc nyei fai? Fai benx dongh haih tengx Ziouv nyei kuv fienx hiaangx mingh nyei fai? Weic naaiv mbuo lomh nzoih daaih mangc Baulo nyei maengc, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou Fi^lipv^poi da'1 zaang 12 mingh taux 18 yiemc. Siouc kouv weic kuv fienx. Baulo ninh hnangv haaix nor siouc kouv weic kuv fienx? Maiv gunv ninh zuqc wuonx jienv loh, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, weic ninh siouc kouv nyei jauv zoux bun da'yietv bun kuv fienx hiaangx jienv mingh. Yiem 12 mingh taux 13, Ging-Sou zuangx gorx-youz aac, yie oix meih mbuo hiuv duqv yie buangh zuqc naaiv deix sic zungv bun kuv fienx hiaangx jangv jienv mingh. Ninh buangh zuqc nyei sic haaix nyungc? Ninh se zuqc wuonx loh, zuqc mienh zorqv ninh wuonx jienv loh. Mv baac ninh buatc naaic zoux bun Ziouv nyei kuv fienx hiaangx jienv mingh. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv naaic deix jauv-louc, mbuo oix nzuonx gorn mangc deix yiem Gong-Zoh 28 zaang 30 yiemc. Ging-Sou gorngv, Baulo yiem ninh ganh gouv daaih nyei biauv buangv 2 hnyangx, haaix dauh daaih lorz ninh, ninh a'hneiv zipv. Ninh bungx laangc nyei zunh Tin-Hungh nyei doz, Ziouv gunv jienv. Ninh bungx laangc nyei zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei doz yaac zorqv Ziouv Yesu Giduc nyei jauv-louc njaaux ninh mbuo, yaac maiv maaih haaix dauh laanh jienv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo zuqc wuonx jienv loh, mv baac yiem loh nyei ziangh hoc maaih mienh bieqc cuotv daaih lorz ninh. Ninh laengz zingh Tin-Hungh. Ninh duqv zoux zingh ginx, duqv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ninh tengx janx-baeng duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Yiem 13 yiemc, weic zuqc yie yiem naaiv loh yietc zungv zuov hungh dinc nyei baeng. Mienh muoz-doic, yiem loh se zuqc maaih baeng zeiz nyei fai? Zuqc maaih baeng tengx gunv jienv orqc, cingx daaih gunv jienv, maiv bun cuotv. Mv baac naaiv deix baeng dongh tiuv jienv ziangh hoc daaih goux mangc fai gunv Baulo nyei ziangh hoc, Baulo duqv qangx haaix nor? Zoux zingh ginx, zunh kuv fienx bun naaiv deix baeng. Yietc hnoi guinh jienv yietc baan yietc baan nyei baeng daaih mangc. Dauh dauh dongh daaih goux mangc Baulo duqv haiz kuv fienx yiem Baulo nyei maengc. Mienh muoz-doic, mbuo siouc kouv zuqc wuonx loh, siouc kouv maaih la'nyauv nyei sic, fai mbuo Janx gorngv ปัญหา fai goix-ngoic nyei jauv, fai dongh maiv sung, maaih ziex nyungc maiv sung yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo corc aengx haih zunh kuv fienx, haih tengx mienh, bun mienh hiuv duqv kuv fienx. Naaiv se benx mbuoqc horngh haic nyei sic. Naaiv se benx Baulo nyei maengc. Ninh maiv zeiz kuh yiem kuh nyanc, ninh maiv zeiz njien-youh orn-lorqc nyei liuz zunh kuv fienx. Mv baac ninh siouc kouv, ninh zuqc wuonx jienv loh, ninh yaac zunh kuv fienx. Ninh tengx janx-baeng, mbuox janx-baeng, bun janx-baeng duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Maiv daan hnangv naaic, Ging-Sou hnangv nor gorngv, caux yiem naaiv nyei zuangx mienh hiuv duqv se weic Giduc yie cingx zuqc wuonx jienv loh. Caux naaiv nyei zuangx mienh, dongh bieqc daaih, dongh haiz, ninh mbuo duqv hiuv gorngv weic kuv fienx Baulo zuqc wuonx loh. Weic naaiv Baulo maaih qangx bun kuv fienx hiaangx jangv jienv mingh. Maiv gunv ninh yiem jienv loh, mv baac kuv fienx hiaangx jangv jienv mingh. Weic ninh siouc kouv nyei jauv zoux bun kuv fienx hiaangx jangv mingh. Se gorngv ninh mv duqv zorqv baeng fai hungh jaa maiv duqv zorqv ninh wuonx loh nor, baeng maiv duqv haiz kuv fienx. Mv baac dongh ninh wuonx loh, baeng daaih goux mangc ninh, duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Zuangx mienh bieqc cuotv daaih goux mangc ninh, caux ninh jiu tong duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Baeng caux zuangx mienh duqv haiz kuv fienx se weic zuqc Baulo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc ni, mbuo buangh nyei kouv naanc, fai mbuo yiem naaiv baamh gen nyei maengc, bun mienh duqv haiz kuv fienx nyei fai? Mbuo yiem naaiv baamh gen nyanc hopv, maaiz maaic, zoux gong zoux ndeic liuz, mbuo nyei maengc, ndorm zinh nziouv hmuangx nyei maengc, bun Ziouv nyei kuv fienx hiaangx jienv mingh nyei fai? Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo Giduc mienh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei maengc, mbuo yiem naaiv baamh gen, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc fai mbuo buangh zuqc haaix nyungc, se bun Ziouv nyei kuv fienx hiaangx jienv mingh, bun mienh duqv buatc Tin-Hungh, bun mienh hiuv dingc gorngv weic kuv fienx mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo, tiuv mbuo hnamv nyei jauv, tiuv mbuo wuov samx mangc yiem naaiv baamh gen nyei jauv, haih maaih dongh Baulo fin-saeng maaih nyei hnyouv, maaih nyei sienx fim, maaih nyei m'zing, duqv buatc kouv nyei ziangh hoc yaac haih bun Ziouv nyei kuv fienx hiaangx jienv mingh. Maiv gunv mbuo zuqc buangh zuqc siouc kouv ndongc haaix, mv baac mbuo nyei maengc haih benx Ziouv nyei kuv fienx bun taux dongh mbuo jiu tong nyei mienh, dongh mbuo bieqc cuotv buangh nyei mienh. Maiv gunv yiem hei, yiem wuov cie ndaix, yiem cie ndaauv, yiem haaix yaac baac, yiem hei, yiem jauv, duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx yiem mbuo nyei maengc. Yiem 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie zuqc wuonx jienv loh mv baac naaiv deix sic tengx duqv gorx-youz mbuo camv sienx Ziouv Yesu gauh wuonv, ziouc bungx laangc nyei zunh Tin-Hungh nyei doz yaac maiv gamh nziex. Weic Baulo siouc nyei kouv, weic ninh zuqc wuonx nyei loh tengx duqv gorx-youz fai tengx jiu-baang camv. Weic haaix diuc? Weic Ziouv bun sienx Ziouv nyei mienh aengx sienx wuonv jienv faaux, aengx bun jiu-baang bungx laangc nyei haih zunh Tin-Hungh nyei doz gauh camv jienv mingh. Weic ninh siouc nyei kouv, bun jiu-baang haih bungx laangc zoux Tin-Hungh nyei gong, mv zuqc gamh nziex. Weic zuqc Baulo ganh maiv gamh nziex, cingx daaih donv duqv jiu-baang gorngv maiv zuqc gamh nziex weic zunh Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo jorm hnyouv weic kuv fienx. Da'faam nyungc mbuo buatc taux Baulo siouc kouv weic kuv fienx, weic bun mienh zunh kuv fienx jangv mingh. Yiem 15 yiemc mingh taux 18 yiemc Ging-Sou gorngv hnangv nor, weic Baulo siouc nyei kouv, ninh nyei maengc bun Ziouv nyei kuv fienx jangv mingh, zunh cuotv jangv jienv mingh. Se gorngv mbuo mangc yiem 15 yiemc mingh taux 18 yiemc nor, mbuo buatc taux yiem naaic maaih i nyungc fai i guanh mienh zunh kuv fienx nyei mienh. I nyungc zunh kuv fienx nyei mienh, se da'yietv se zunh kuv fienx weic douc ganh duqv longx nyei mienh. Yiem 15 yiemc caux 17 Ging-Sou gorngv, za'gengh maaih deix zunh Giduc nyei doz laaix ninh mbuo mueic jieqv oix nzaeng jaax. 17, mueic jieqv nzaeng jaax wuov deix maiv longc hnyouv zunh Giduc nyei kuv fienx, kungx oix douc ganh duqv longx hnangv. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux se Ninh mbuo hnamv daaih oix bun yie yiem naaiv loz-aengx zuqc gauh kouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zunh kuv fienx weic douc ganh duqv longx yaac maaih. Mueic jieqv nyei zunh, nzaeng jienv jaax zunh yaac maaih. Weic naaiv Baulo fin-saeng cingx daaih kuinx, cingx daaih mbuox mbuo hiuv taux naaiv nyungc zunh kuv fienx nyei mienh. Mbuo hnamv taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev maaih nyei fai naaiv deix jauv? Mienh muoz-doic, maaih camv haic. Mbuo duqv hoqc hiuv, oix bun mienh ceng, oix bun mienh taaih gorngv, Ov, mbuo duqv mingh zunh kuv fienx yiem wuov yiem naaiv, mbuo duqv dorh mienh sienx Tin-Hungh mbuoqc ziex dauh mbuoqc ziex dauh, tengx mienh jiex wuom nyei leiz mbuoqc ziex dauh. Yie mbuo yiem Taiv deic deic-bung maaih norm gorn nor, ih zanc gunv zoux daaih gunv pienx jienv mingh. Ninh mbuo dorh mienh sienx camv, ninh hnamv daaih camv dauh duqv buatc yiem YouTube. Liuz, ninh mbuo longc Yesu nyei mbuox tengx mienh jiex wuom nyei leiz hnangv. Kungx Yesu nyei mbuox hnangv, maiv longc Die, maiv longc Singx Lingh. Yesu nyei mbuox tengx mienh jiex wuom nyei leiz gaux aqv. Liuz ninh mbuo hnangv nor, bun mienh daaih sienx, ndau wuov sienx daaih jiex wuom nyei leiz camv nyei, yietc cin yietc cin dauh mbaih jienv jiex. Liuz, bun mienh duqv buatc gorngv ninh mbuo za'gengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh jiex wuom nyei leiz camv. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mangc yiem ga'nyiec hnangv nor, buatc hnangv jangx benx longx, buatc hnangv jangx yaauc nyei. Mv baac se gorngv mbuo hnamv zaah mangc taux ndo nyei yiem gu'nyuoz ninh mbuo zoux nyei jauv nor, za'gengh maiv horpc, maiv horpc yaac aqc. Jiex daaih maaih dauh fin-saeng yiem yie mbuo caangh laangh nyei gunv gong nyei mienh, duqv gorngv taux naaiv deix jauv yiem Taiv deic. Liuz, naaiv norm gorn zoux bun ziex norm jiu-baang bieqc hnyouv dorngc yaac nzaanx. Cingx daaih caangh laangh hnamv liuz, maaih dauh fin-saeng ninh gorngv ninh duqv mingh taux, samx mangc taux naaiv norm dorngx, liuz ninh yaac duqv bieqc mingh caux jienv ninh mbuo, oix hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix zoux. Liuz, naaiv dauh fin-saeng ninh gorngv, ninh mbuo za'gengh tengx taux jiex wuom nyei leiz, ninh mbuo gengh dengv Yesu nyei mbuox hnangv. Ninh mbuo mv longc ganh norm mbuox. Liuz ninh mbuo yaac aapv zuqc, za'gengh aapv jienv mienh daaih, nzunc baav cingv mienh daaih jiex wuom nyei leiz yaac maaih. Maaih dauh gux nor, dauh fin-saeng naaic gaax, Meih weic haaix diuc meih daaih naaiv jiex wuom nyei leiz? Ninh gorngv, wuov dauh gux gorngv, Ov, weic zuqc ninh mbuo heuc daaih liuz ninh mbuo gorngv, se gorngv daaih nor ninh mbuo bun mbuoqc hmeiv meih. Liuz aengx hnangv nor, aengx bun deix ndau wuov cie-zinh faaux njiec duqv 500 mbaatv jaax-taiv nyaanh. Ninh mbuo cingv daaih naaic gaax, Meih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv nyei fai? Jiex wuom nyei leiz nyei fai? Ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Naaiv se wuov dauh fin-saeng duqv zoux zingh ginx bun taux yie mbuo gunv gong mienh duqv haiz, liuz duqv mangc, liuz yiem Taiv deic nyei dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang, yiem Janx nyei dongh hnyouv gorn yie buatc gorngv, naaiv norm gorn oix zuqc faix fim, weic zuqc ninh mbuo oix duqv mengh, bun mienh taaih gorngv ninh mbuo tengx mienh jiex wuom nyei leiz camv, bun gormx lungh ndiev tong taux lungh ndiev gorngv maaih mbu'ziex cin dauh mienh sienx Tin-Hungh. Se gorngv naaic deix Giduc mienh za'gengh sienx Tin-Hungh, za'gengh jiex wuom nyei leiz nor, laengz zingh Tin-Hungh longx haic. Mv baac se gorngv zoux maiv horpc, za'gengh oix zuqc faix fim. Naaiv se nyungc zeiv, yaac aengx maaih ziex nyungc ih jaax hnoi nyei jauv buangv nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo ni zunh kuv fienx weic douc ganh duqv longx, weic douc ganh duqv mengh dauh, weic oix bun mienh hiuv gorngv mbuo duqv tor mienh jiex wuom nyei leiz, mbuo duqv dorh mienh sienx Yesu mbu'ziex dauh mbu'ziex dauh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv naaic zoux nor, Ziouv maiv duqv zipv njang-laangc. Maiv maaih haaix dauh hiuv, mbuo ganh caux Tin-Hungh hiuv nyei. Weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc zatv mbuo ganh njiec, oix zuqc zaangh mangc gaax mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv haaix nyungc. Mbuo hnamv oix bun mienh taaih mbuo gorngv mbuo dorh mienh sienx Tin-Hungh, fai mbuo hnamv oix bun mienh taaih gorngv mbuo duqv dorh mienh jiex wuom nyei leiz mbu'ziex dauh mbu'ziex dauh. Se gorngv hnangv naaic nor, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, maiv puix. Baulo fin-saeng gorngv, laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nzuonx taux Fi^lipv^poi Sou, laengz zingh Tin-Hungh, corc maaih mienh aengx maaih deix hnangv nor, Ging-Sou gorngv, mv baac maaih deix longc hnyouv zunh, Mv baac maaih deix longc hnyouv zunh, naaiv se weic ninh mbuo hnamv yie yaac hiuv duqv laaix yie nzaeng kuv fienx maiv bun ndortv, yie cingx daaih zuqc wuonx jienv naaiv loh. Mv baac maaih deix longc hnyouv zunh se hnangv Baulo longc hnyouv zunh, siouc kouv weic kuv fienx. Longc hnyouv zunh nyei mienh se dongh naaiv. Maiv zeiz weic oix duqv mengh dauh. Maiv zeiz weic oix duqv mienh taaih, mienh ceng gorngv meih duqv tengx mienh jiex wuom nyei leiz, meih duqv dorh mienh zoix yungz daaih, fai meih duqv tengx mienh guangc mienv ndongc haaix camv. Zeiz nyei, maiv gunv mbuo duqv maaih qangx tengx mienh guangc mienv, zeiz nyei, maiv gunv mbuo duqv maaih qangx dorh mienh jiex wuom nyei leiz, zeiz nyei, maiv gunv mbuo dorh mienh sienx Yesu, mv baac naaic deix jauv se maiv haih benx mbuo nyei mengh dauh, maiv haih benx mbuo duqv ceng nyei jauv. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, horpc zuqc bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, weic zuqc mbuo longc hnyouv ziepc zuoqv nyei zoux weic Tin-Hungh nyei kuv fienx hnangv. Baulo fin-saeng gorngv ninh laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv ninh zuqc siouc kouv se dongh naaiv ninh zunh kuv fienx. Ninh longc hnyouv zunh. Ninh maiv zeiz mueic jieqv, maiv zeiz caux daaih nzaeng. Weic haaix diuc ninh hnangv naaic gorngv? Ninh gorngv, maaih deix longc hnyouv zunh, ninh gorngv yiem 18 yiemc, mv baac maiv benx haaix nyungc. Maiv gunv ninh mbuo longc hnyouv zunh fai la'guaih zunh, ninh maiv oix caux haaix dauh nzaeng. Zeiz nyei, maaih dauh baav zunh kuv fienx weic oix duqv mengh dauh. Mv baac weic Baulo fin-saeng nor, ninh gorngv, mv baac maiv benx haaix nyungc. Maiv gunv ninh mbuo longc hnyouv zunh fai la'guaih zunh, da'faanh zunh Giduc nyei kuv fienx duqv aqv, yie ziouc a'hneiv haic. A'hneiv haic dongh Ziouv nyei kuv fienx duqv zunh jangv mingh bun taux mienh duqv haiz. Naaiv se Baulo haiz a'hneiv. Maiv gunv ninh mbuo zunh horpc maiv horpc, ninh mbuo mueic jieqv nzaeng jienv jaax zunh hnangv haaix yaac baac, sueih Tin-Hungh ganh liuc leiz ninh mbuo nyei aqv. Mv baac weic Baulo nor, weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv nor, se weic oix bun Ziouv nyei kuv fienx duqv taan cuotv bun dauh dauh mienh duqv haiz, duqv sienx kaux Ziouv Yesu. Maiv qiemx zuqc mingh caux mienh nzaeng, maiv qiemx zuqc mienh caux mingh saaix, maiv qiemx zuqc mienh zuqc beiv caux haaix dauh gorngv, haaix dauh dorh mienh sienx mbu'ziex, haaix dauh ndau wuov tengx mienh jiex wuom nyei leiz mbu'ziex laanh. Maiv qiemx zuqc saaix naaic deix jauv. Mv baac mbuo duqv ziepc zuoqv nyei longc hnyouv zoux, longc hnyouv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se gaux aqv. Naaiv se longx aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hnamv taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev za'gengh maaih naaiv deix jauv camv haic. Zeiz nyei fai? Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv mbuo zunh kuv fienx, se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo maiv zeiz zoux weic hnangv nor douc ganh duqv longx. Maiv zeiz zoux weic bun mienh taaih gorngv mbuo benx hnangv haaix hnangv wuov. Mbuo duqv dorh mienh sienx, mbuo duqv dorh mienh jiex wuom nyei leiz, naaic se benx Tin-Hungh nyei en hnangv. Naaic se Tin-Hungh ganh korv-lienh ceix fuqv, mv zeiz mbuo nyei banh zeic. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh, dongh zoux Ziouv nyei gong lengc jeiv cuotv zoux Ziouv nyei gong fu-sux Tin-Hungh, maiv gunv yiem jiu-baang yiem haaix, zunh kuv fienx bun mbuo buangv hnyouv longc hnyouv zoux hnangv Baulo fin-saeng. Weic kuv fienx ninh zuqc siouc kouv, ninh zuqc wuonx jienv loh, ninh longc hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Weic siouc kouv nyei jauv, ninh siouc kouv weic kuv fienx nyei jauv zoux bun kuv fienx hiaangx jienv mingh, zoux bun jiu-baang gorx-youz sienx wuonv jienv mingh, aengx souv jiez sin zunh kuv fienx, yaac bun kuv fienx zunh jangv jienv mingh. Maiv gunv haaix dauh zunh kuv fienx hnangv haaix yaac baac, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc liuc leiz caux Tin-Hungh. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Se gorngv Tin-Hungh longc mbuo zoux ninh nyei gong, zunh ninh nyei kuv fienx, bun mbuo jorm hnyouv nyei zoux, longc nzengc hnyouv zoux, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, bun mbuo duqv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux ziangx yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mv baac maiv benx haaix nyungc. Maiv gunv ninh mbuo longc hnyouv zunh fai la'guaih zunh, da'faanh zunh Giduc nyei kuv fienx duqv aqv, yie ziouc a'hneiv haic. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun taux yie mbuo Iu-Mienh, bun Ziouv nyei kuv fienx bieqc taux Iu-Mienh mbu'ndongx, duqv sienx kaux meih, Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh muoz. Se gorngv maaih haaix dauh ih zanc siouc kouv weic kuv fienx, tov Ziouv tengx korv-lienh yaac ceix fuqv ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo yiem naaiv baamh gen sienx Tin-Hungh nyei mienh se zuqc siouc kouv weic kuv fienx. Siouc kouv se zuqc Janx ging-borqc hoic fai mangc piex. Siouc kouv se maiv haih ei jienv aapv eix zoux nyei jauv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx dauh dauh Giduc mienh muoz. Se gorngv yie mbuo zuqc siouc kouv yiem yie mbuo nyei nza'hmien buonc, yietc dauh siouc kouv nyei jauv maiv fih hnangv. Mv baac haaix dauh dongh zoix yungz daaih benx Giduc nyei mienh nor, weic kuv fienx ndongc haaix ninh mbuo zuqc siouc kouv. Mv baac bun ninh mbuo jorm hnyouv hiuv gorngv ninh mbuo siouc kouv weic kuv fienx nyei jauv nor, kuv fienx oix hiaangx jangv jienv mingh. Hnangv Ziouv Yesu a'hneiv siouc kouv yiem ziepc nzaangc jaax daic, weic naaiv cingx daaih haih tengx duqv lungh ndiev mienh. Ziouv nyei kuv fienx zunh taux haaix, maaih mienh goiv hnyouv sienx meih, sienx kaux Tin-Hungh liuz, a'hneiv guangc maengc weic kuv fienx camv jienv mingh. Fih hnangv nyei, tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Se gorngv haaix dauh siouc kouv weic kuv fienx yiem ninh mbuo nyei maengc nor, Ziouv Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc, ceix fuqv ninh mbuo nyei hmuangv doic, ceix fuqv ninh mbuo jiu-baang, bun maaih mienh bieqc daaih haiz muangx yaac sienx camv jienv mingh. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz doic, dongh fu-sux meih, zoux Ziouv nyei gong, fai zunh Ziouv nyei kuv fienx, fai maaih hnyouv hnamv oix zunh kuv fienx, bun yie mbuo maaih hnyouv longc nzengc hnyouv zoux, hnangv Baulo fin-saeng maaih hnyouv longc nzengc hnyouv zoux, longc hnyouv zoux bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Tov Ziouv nqaeqv jienv, maiv dungx bun maaih hnyouv ceng-hlo, zoux maux, mueic jieqv, nzaeng jaax, douc ganh, bun mienh taaih, bun mienh ceng weic fu-sux Tin-Hungh fai weic zunh Ziouv nyei kuv fienx fai. Tov Ziouv nqaeqv jienv naaiv deix zuiz, naaiv deix aapv eix, maiv dungx bun daaih caangv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tov Ziouv korv-lienh bun yie mbuo zatv ganh njiec, yiem ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh gauh hlang jiex yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Buangv hnyouv a'hneiv fu-sux Tin-Hungh yiem maanc sic, maiv gunv yiem haaix yaac baac. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem, longc ninh mbuo nyei maengc ziux njang yiem ninh mbuo yiem nyei dorngx, bun maiv gaengh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun maiv gaengh hiuv Ziouv nyei kuv fienx nyei mienh duqv haiz, duqv sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.